ziangvek innsang ihsin ka hung pitling ih ziangvek dinhmun ah kan ding timi hi ka rak hngilh pang ṭheu. Rualpi ka pawlnak, khualak ka thlanlennak le ka suk ka soh ka vahveinak ah mai innsang, mai dinhmun cing mang nawn lo ih a semrem dandan ih ka thlanlen caan, rual ka pawl caan, ka sin ka fen caan, ka in ka ei caan, caan tampi a rak um ṭheu. Tuikum Christmas rung thleng ding tikcu le caan ah kan innsang dinhmun te, kan khua le kan ram te, mai nu le pa, mai suahsempi u le nau le sung le khat ngai a um in thinlung ah an thar zet fawn. Christmas tikcu le caan ih kan innsang ih thil a rak thleng, a rak cang dahmi dinhmun te ka vun mansuahmi pakhat cu himi hi a si. Tleirawl ih duh lai tifam cu ka ih thahtaw thei zet. Zan ka vun ṭhang cu ka nu le ka pa cu tithet tho tein thu an rak ruah aw cu ka vun thei. Tikhiau khi te cun ka ngai ih ziang thu ha maw an rel tinak ih lai. Tuikum Christmas ra thleng ding cu kan fanu kan fapa te an duhzawng thil kan leisak thei kei maw? Ziangtin ha kan leisak ding? Rualdaw tuk ih kan ret ahcun a ṭha lo ding, an zaangfah um, an lainat um, tiah farah zet le harsa zet innsang si cing khal cun fate hrangih an zawnruahnak cu pakhat le pakhat sim aw ton in rem an ruat tlang, thu an ruah aw kerko cu ka vun thei. A caan ahcun ka nu cun kan neihsun kan vok vulhmi tla si maw kan heih heih kei, kan fanau ṭul poimawh duhmi cu kan leisak thei ding e, a vun ti thul. Asilole ka pa khal cun kiangkap sungkhat unau ta cawi cop khal in kan tawlrelsak lo kem, kan ngaihsak lo kem, tiah ka nu le ka pa ih thuruah aw kerko cu ka thei. Tawkfang cun kei khal cu ka rak itthat sal. Kan inn kiangkap le Christmas bungbeng boruak thawn hrekkhat pawl tla a lawmnak thawn kan hmuan tlanglam ih pawl tla a lawm te cu dut le det ah lam in an thawm vang zet. Ziang hla ha a si ti ṭha te ka vun ngai cun a san ziang ha a si ti kha thei liam lo hmansehla awn mawi awn dan ihsin tlut le tlet ti an lam thawm cu ka thei. Hla an run phuanmi cu himi hla te hi a si. Zing tawkfang a si cun kei khal cu ka ihnak a si cun ka tho kuang paoh ih rawl suan tim ka tuah. Kan buhfai kuang cu van ong khaw. Zinglam suang fangfang lawng hi kan rak nei. Ka nu len zing tinte mi hang hna hang rah khar sawng in fang hnih fang khat te miatmi hlawhmi a um thei pangah ti ih bazar ih to ngiau ngi ṭheu, to ṭen ṭo ṭheu a si. Kei khal cun buhti cu ka van toh ih cuticun tappi kiangah cun ka to. Kan hmuansak pa hi Christmas tikcu le caan lai ahcun mah Lai hla te, mai ṭong te ih Christmas hla hi a ngai thei zet. Farmen par ih hla himi Christmas hla te hi tidet tho te cun a run phur. Hi hla ka vun ngai phah ih rualleipi hrekkhat Mizoram lam ih a tlawngnak le hmun dangdang ih tlawng a kaitu siseh, Christmas rong hmang ding ih a rong tlung tumnak hrekkhat rualleipi ṭha tete pawl tla ngai an um in thinlung thup tein a hlam zet. Tawkfang a si cun kei khal cu ka rawl suan cu ka up ta ih zinglam rawl hmeh tihang ding la ding cun ka nu ih hnen lam cu ka pan. Hrekkhat Christmas hnipuan thar lei ih mai inn lam pan ih a tlungnak le hrekkhat bazar lamah sungrual te ih lungawi takte ih kutkai aw tiah do te ih a thlun aw pawl ka hmuh caan ahcun ka thinlung cu a vaivuan zet. Ka kiang lai ah ka nu le ka pa, ka u le ka nau an um lo ih hleiah kannih vek harsa hrangah cun Christmas tikcu le caan hi thinharnak le rualdawt tinatu men a si lo maw, tiah tla ka van ruat ṭheu. Tawkfang ka feh hnu cun ralkhat ihsi cun ka nu cu ka hei hmu. A hmaiah cun anṭam, kawlhang le hangna hangrah dang tete tla cu a rak sep khawm ngen hi. Tingiau mi te cun a thil zuar cu a rak kil ih ziang thu ha maw a ruah ding, thuruah zet hmel cu a keng. A kiang le kap ka zoh tikah mi hrek cun mai dang duh thil an ei an in, an hni an khek. Asinain ka nu cu mithmai pan tein a um ve thei lo. A thin tihartu bik a fanau pawl ih ṭulsammi le duhmi a leisak theinak ding ih ka nu ih khuaruahnak cu ziangtluk a thuk in ziangtluk a sang ding. Tawkfang cun ka nu ih hnen cu ka va thleng ih a kiangah cun va to in, "Nu, bawngbi mawite, kawr mawite, kedam mawite in lei ve aw. Rualleipi in an nei thluh zo. Keimah lawng ka nei lo, hiticun Christmas khal ka hmang ngam ding maw si? In leisak lo ahcun Christmas khal ka hmang peih lo ding," tiah ka nu cu ka va nor ciamco. Mai harsatnak le mai dinhmun thei lo in mi tampi in kan duh thil kan nu le kan pa kan dil in kan ṭul kan poi hei ih nu le pa ih hnenah milian bangin nu le pa cu kan hlam ih nu le pa ih hnenah kan sual kuli tuk ṭheu. Ka nu khal cun aw ka nem te cun si tuk e, kan nei lo li ding hau khaw, tiah cun in let ta. Tawkfang ka to hnu cun kan rawl hmeh tihang ding a um sunsun a rem cangcang te cu bazar kainak khai kho ahcun ret in tlunlam ka pan zik thlang. Cuih zawngah ka nau le te cu an rong suk khawm ih hrekkhat cu hnapdok tlingtli tein, hrekkhat cu nu le malte zahnak mithmai thawn nu le thil duh dil dingin an rong suk ka nu hnen cu rong thleng khawh. Ka nu cu mi kha mi ka duh an ti, hrekkhat in samṭawnnak an ti, hrekkhat in meithal an ti, hrekkhat in mai ṭul poimawh tete tla an rong hlam khawm vial vo hai. Zianghman nei lo innsang si khal ningla ka nu cun a aw ka thiam tawk te cun kan lei ding hau khaw, nan duh zawng kan lei ding, tiah kan unau zate cun in hnem khawm hai. Christmas tikcu le caan ah hin, tui dinhmun ah hin kan nu le kan pa kan kiang lai ah um bang teh sehla, ziangtin ha kan thil duh kan dil ding, ziangtin ha nu le pa tithinhartu maw kan si ding, asilole nu le pa ih hnenah kan duh thil dil in kan ngol awter, kan thinheng awter ding maw si? Nu le pa ziangtluk in an harsa, ziangtluk in nu le pa ih thin a bang ṭheu timi hi tui kan dinhmun cin tal ah hi cun ruahnak thiam thlang uh si. Tikcu le caan tampi ih mai innsang dinhmun thei lo ih ka rak tlanlen ṭheunak khan a net net ahcun diriam awknak, thinthihnak hnakin sir awknak le nu le pa zaangfah lainatnak thinlung a suahter ih ka nun a hlim lonak le thinthih lonak thawn caan tampi i hmanter ṭheu. Hmun tinram tin ih a umtu rualleipi u le nau, kan nu le kan pa ih hrangah an duh zawng, an ṭul an sammi te ngaihsak hna thiam uh si. Kan sente te sin kan pitlin tiang, tuihsun ni tiang nu le pa in kan duh in zulh, rual kan dawt phangah suk le so ah an phar. mai innsang neih tlin lo tiang ih fanau ceimawi ṭheutu le fanau tuamhlum awphlum ṭheutu kan nu le kan pa in va sunglawi tak em. A ra thleng dingmi Christmas caan ah hin nu le pa innsang ah daihnak thlentu, lungawinak thlentu, hnangamnak a thlentu, nu le pa ih thin tinuamtu fanu fapa si thei dingah kan timtuah in kan thinlung cu kan Bawipa Jesuh Khrih suahnak Bethlehem lam cu hoi in kan thinharnak, kan thlaksamnak le kan retheihnak pawl hmuahhmuah tanta in cuih hmun cu pan in kan thinlung sangka ong tlang uh si.